Anar adında bir adam bir grup arkadaşıyla birlikte YouTube kanalında saatler süren bir canlı yayın yapıyordu. Yayında çoğunlukla şehirde arabayla dolaşıyor, eğleniyor ve arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu. Bir noktada izleyiciler havanın kararmasını bekleyip yakınlardaki terk edilmiş bir binayı keşfetmelerini önerdi. Tüm yaşananlar canlı olarak yayınlanmaya devam ediyordu. Binaya girdikten sonra Anar ve arkadaşları etrafı keşfetmeye başladı ve sonunda en üst kata ulaştılar. İşte tam o sırada karanlık çatı katının derinliklerinde oturan birini fark ettiler. Anar daha yakından bakmaya karar verdi. Eğlence olarak başlayan olay bir süre sonra rahatsız edici bir hal almaya başladı. Ебать! Кто это сидит? Нет, я вообще долбоёб, или мне показалось? Ты чё? Я клянусь, там кто-то сидит. Но я не понял, кто. Давайте. Пошли. Юлия с палкой защищает. Это Леха? Стой, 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 без приколов. Без приколов. Я не вижу лицо, просто мне темно. Я бы понял, если бы маска какая-то была, я бы понял. Маска там была? Блядь, Кто там? С маской? это кукла, походу, я хз. А, все, это Леха тогда. Нет, да не пойду. Манекен. Karanlık bir köşede hareketsiz duran insan biçiminde bir figür vardı. İlk başta grup bunun sadece bir manken olduğunu düşündü. Anar daha dikkatli baktıktan sonra bunun bir manken olduğu konusunda hemfikir oldu. Yine de figürün fazlasıyla gerçekçi görünmesi onu rahatsız ediyordu. Hareketsiz bir şekilde oturan figürün yüzü hala net olarak görülemiyordu. Ancak Anar birkaç kez daha yakınına gitmeye çalıştı ve işler tam da bu noktadan sonra değişmeye başladı. Снимай. Хуй нахуй манекен. Блядь, пиздец. В смысле манекен? Где? Какой манекен? Вы что, ёбнуты? Или манекен? Я клянусь, лица не вижу через камеру. Что это, блядь? Эй! Эй! Леха, ты? Как это манекен? У него ноги бабушки. Леха, это ты? А что я могу кинуть? Леха, я клянусь, я просто не вижу лица. Лех, сдвинься, если ты не манекен. Просто подними руку, если ты не манекен, я уйду, клянусь. Если ты поднимешь руку. Не, это манекен. То как нахуй его у него одели? В рубашку. Двинься, если ты не манекен. Да нет, это человек, я отсюда вижу. Блять, что у него на голове? Я не вижу голову. Кто это? Лех, ты? Умоляю, не пугай, клянусь, это ты, и мне страшно. Tam o sırada manken bir anda başını hareket ettirdi. İşte o anda grup başından beri orada oturan şeyin aslında gerçek bir insan olduğunu fark etti. Dehşete kapılan grup terk edilmiş binadan koşarak kaçtı. Ancak geriye cevaplanmamış bir soru kalmıştı. Bu kişi terk edilmiş bir binanın çatı katında zifiri karanlığın içinde ne yapıyordu ve neden bu süre boyunca hiç kıpırdamadan oturmuştu? Belki de sadece orada yaşayan evsiz biriydi ya da arkadaşlarından biri onları korkutmak için böyle bir şaka hazırlamıştı. Bunu asla bilemeyiz. Ancak çatı katında dakikalar boyunca hiç kıpırdamadan oturan bu kişinin yavaşça hareket etmesi gerçekten rahatsız edici ve ürperticiydi.
Diana Zuli adında bir kadın ve eşi akşam yemeğine çıkmak için evlerinden ayrılmaya hazırlanıyordu. Malezya'daki Empire City'de bulunan M Tower'ın 23. katındayken bir teknik odadan gelen tuhaf bir ses duydular. Diana'nın anlattığına göre kilitli kapının arkasından boğuk inleme sesleri geliyordu. Sanki içeride biri çaresizce yardım istemeye çalışıyordu. Çift kapıya yaklaşıp kapıyı çaldı. Şaşırtıcı bir şekilde diğer taraftan bir şey karşılık verdi. Korkan çift hemen binanın güvenlik görevlisini aradı. Ardından hep birlikte teknik odaya geri döndüler ve güvenlik görevlisi kapının kilidini açtı. Ancak yaşananlar oldukça tuhaf ve bir o kadar da açıklanamazdı. Someone inside? Oh, the other side, other side. Hey! Are you in here? Call police or something? I don't know. I don't know. I guess you need to call police. Yeah, what is this? Someone's crying inside. Hello? Hey! Are you okay? No? Up or down? Up. Okay. Up. We're on the 23rd floor. Where are you? Up or down? Up? Down? 23rd? Down. 22nd floor. 22nd floor? Hello? Where are you? Can you hear me? Okay, she can hear us. We can't see you. You're down? Okay, make a sound if it's on your floor, okay? 22nd? 23rd? 24th? I don't know. I don't think she can I hear don't us. think she can hear us. 23rd? She sounds like next door. Yeah, I It think sounds she's... like next door. İçeride kimseyi bulamamalarına rağmen tuhaf sesler kesilmedi. Kısa bir süre sonra bakım görevlileri geldi ve birkaç kat yukarıdaki ve aşağıdaki benzer teknik odaları kontrol etti fakat sesin kaynağını bulamadılar. Görevlilerin tek açıklaması sesin borulardan geliyor olabileceğiydi. Ancak Diana ve eşi duydukları şeyin çok daha farklı olduğundan emindi. Daha da rahatsız edici olanı ise bakım görevlileri ayrıldıktan sonra inleme seslerinin yeniden başlamasıydı. Saat sabah 4 civarında çift yakındaki bir polis karakoluna giderek kaydettikleri görüntüleri polislere gösterdi. Polisler de kayıttaki seslerin endişe verici olduğunu düşündü. Daha sonra binada arama yapıldı ancak gizemli seslerin kaynağı hiçbir zaman bulunamadı. Ertesi gün ise kilitli kapının arkasından bir kez daha inleme sesi geldi. Hey, you gotta make more sounds. Come on. Do it. Is it upstairs? I don't know. Come on. We have to find you. I don't know where you are. We found you. We found you. Wait, where are you? Where are you? Hassan, if you're upstairs or downstairs. Are you upstairs or downstairs? Hey! Upstairs? It's okay. Be patient. We're almost there. We're almost there. Don't worry. Alright, relax. We gotta get help. Save your energy. Diana'ya göre bu kez inleme sesi alışılmadık derecede uzun sürdü. Sesi çıkaran kişi ya da her neyse tamamen tükenmiş gibi geliyordu. Ardından bir anda her şey sessizliğe büründü ve o tuhaf ses bir daha hiç duyulmadı. Olayla ilgili edindiğim bilgilere göre daha sonra herhangi bir güncelleme paylaşılmamış ve bu rahatsız edici seslerin nereden geldiği de hiçbir zaman açıklanamamış.
Bu görüntüler bir klinikte kaydedildi. Gece yarısı civarında iki hemşire klinikteki gece vardiyalarını bitirmek üzereydi. İçeride yalnızca bir hasta kalmıştı. Tekerlekli sandalyedeki yaşlı bir kadın kendisini almaya gelecek kişiyi bekliyordu. Bir süre sonra iki hemşire çöp konteynerlarının yakınından gelen tuhaf bir ses duyunca dışarı çıktı ve yaşlı kadın lobide tek başına kaldı. İşte tam o sırada güvenlik kamerası oldukça tuhaf bir şey kaydetti. Hasta bir anda yan tarafına doğru baktı ve gözle görülür şekilde korkmaya başladı. Ardından çığlık attı ve yüzünü elleriyle kapattı. Hemşireler geri döndüğünde yaşlı kadın korkunç görünümlü birinin yavaşça kendisine doğru yaklaştığını gördüğünü söyledi. Ancak çalışanlar güvenlik kamerası kayıtlarını incelediklerinde hastanın yakınında hiç kimsenin olmadığını gördüler. En azından ilk bakışta öyle görünüyordu. Daha sonra hemşirelerden biri televizyon ekranındaki yansımada sıra dışı bir şey fark etti. Birkaç saniyeliğine yansımada tuhaf, karanlık bir figür görülüyordu. Figür ilk başta kadının yan tarafında beliriyor. Ancak yalnızca birkaç saniye sonra doğrudan kadının arkasında görünüyordu. Ardından figür bir anda ortadan kayboluyordu. İlk başta klinik çalışanları yaşlı kadının sadece halüsinasyon falan gördüğünü düşündü. Ancak güvenlik kamerasına yansıyan bu tuhaf görüntü onların da bu açıklamadan şüphe duymasına neden oldu. Olayın üzerinden aylar geçmesine rağmen hemşireler görüntüleri tekrar izlemeye devam etti. Fakat yaşlı kadının o gece klinikte tam olarak ne gördüğünü hala açıklayamadılar. Cat adında bir kadın Pensilvanya'da ormanlık bir bölgenin yakınlarında gözlerden uzak bir yerde yaşıyordu. Dondurucu soğukların yaşandığı bir sabah saat 4 civarında uyandı ve dışarıdaki zeminin ince bir kar tabakasıyla kaplandığını fark etti. Ancak Cat arka kapısını açtığında son derece tedirgin edici bir şeyle karşılaştı. Good morning, guys. It is literally 5 a.m. and I opened the back door to put some dry food out for the stray kitties. And there are people feet printed all over my deck in the snow. This is not going out there. Do you see this? They start over there. And it like barefoot walks up to the table. There's nothing coming up to the... Maybe there is some coming up to the door. What? And I don't see any in the yard. What is this? That is absolutely a bare human footprint in the snow. It is 16 degrees out. I have not gone outside yet. My cat came and woke me up, hysterical, probably because there was some barefoot person on the deck. Evinin dışındaki veranda çıplak ayak izleriyle kaplıydı. İzlere bakılırsa biri bahçeden gelmiş, çıplak ayakla kapısına doğru yürümüş, ardından masaya yönelmişti. Ancak ayak izleri masanın yanında aniden sona eriyordu. Okay, so as for are there any leading away? I see them kind of coming out of the flower bed. They stopped there. I thought maybe they would have walked off through that flower bed, but I don't see anything there. No prints went into the little cat house. It's like one straight line from out in the yard up to the door, turned around towards the table, and then just stopped moving. Cat, bahçeye geri dönen belirgin herhangi bir ayak izi bulamadı. O sırada dışarısı -9 civarındaydı. Üstelik ayak izlerini fark etmesinden kısa bir süre önce kedisi onu uykusundan uyandırmış ve son derece huzursuz davranmaya başlamıştı. Okay, morning footprint update. Let me show you. This is the first time we've had snow since the initial footprint sighting. Do you see that? They're barefoot again. So those prints are in a different spot than when we had prints before.
İlk başta Cat birinin başının dertte olabileceğini ve yardıma ihtiyaç duyduğunu düşündü. Sonuçta dondurucu soğukta birinin çıplak ayakla etrafta dolaşması için ortada mantıklı bir neden yoktu. Polisle iletişime geçti. Ancak bölgede kayıp olarak bildirilen kimsenin olmadığı, ayrıca yakınlarda izinsiz giriş ya da hırsızlık girişimiyle ilgili herhangi bir ihbar bulunmadığı söylendi. Bunun üzerine Cat, ön kapısının yakınına ön bahçeyi görecek şekilde bir güvenlik kamerası yerleştirmeye karar verdi ve sadece birkaç gün sonra kamera tuhaf bir şey kaydetti. Not wearing any shoes. That's so bizarre. How about 12? Dude, that is Why is freaking he not wearing any creepy. shoes in the rain? He beelines straight for our driveway too. Well, he's not wearing any shoes though. What the hell is he doing? He's looking in your I'm so confused. What does he think he's gonna find in there? That No, is, he doesn't like linger. That's okay. that's He so does. weird. Okay, he just lingered a little bit, but not. Maybe he thought, but he didn't linger. Like he didn't search And that's a lot. bad if you were sitting in your car. 12:15 in the morning. Görüntüler, dondurucu soğuğa rağmen yaşlı bir adamın gecenin bir yarısı karda çıplak ayakla dolaştığını gösteriyordu. Adam bahçede sanki bir şey arıyormuş gibi davranıyor. Bir süre sonra park halindeki bir araca yaklaşıp beklenmedik bir şekilde aracı yalıyor ve ardından hiçbir şey olmamış gibi yürüyüp gidiyor. Yaklaşık 2 hafta sonra gizemli çıplak ayak izleri yeniden ortaya çıktı. Ancak bu kez güvenlik kamerası kimseyi kaydetmedi. İzler farklı bir noktadaydı ve Cat'in evinin arkasındaki komşu evden geliyor gibi görünüyordu. İkinci olayın ardından Cat, arka bahçesine bir güvenlik kamerası daha yerleştirdi. Fakat garip bir şekilde geceleri ortaya çıkan bu gizemli kişi bir daha hiç geri dönmedi. 2025 yılının Ocak ayında İngiliz YouTuber James bugüne kadar hala aklından çıkaramadığı bir deneyimi kanalında paylaştı. James normalde karavanıyla Birleşik Krallığı dolaşıyor, manzaralı yerleri görüntülüyor ve doğayı keşfediyordu. Ancak bu yolculuk diğerlerinden farklıydı. Bu kez James İngiltere'nin Sunderland şehrine tek başına gitti. Bütün günü yolda geçirdikten sonra akşam geç saatlerde şehre ulaştı, karavanını yol kenarına park etti ve geceyi geçirmek için yerleşti. Uykuya daldıktan bir süre sonra karavanının çatısından gelen şiddetli bir gürültüyle aniden uyandı. Çünkü karavanın dışında hiç beklemediği davetsiz bir misafir vardı. 29 a.m. and I have just had the most terrifying experience of my life. I'm only still just getting over it. So let me give you a little bit of context of what's happened. Last night I've come to Sunderland because I'm doing a vlog. My next vlog's going to be about Sunderland. And I found a good place to park up. In fact, what I think is a cracking place, which is out in sticks a little bit. There's not much going on, and I'm on this lane. I was up late doing all my research for my Sunderland video, and I'm thinking, I need to get some sleep, or else I'm going to be shattered in the morning. So got in bed, fallen asleep. Next thing, banging above my head, and you know when something completely, you know what it's like when you're fast asleep and something jolts you so much you don't know what planet you're on. It's like my soul left my body, my heart. So I get so, I'm like, what's that? Who's that? What's going on? I didn't know where I was. And I pulled blind down. That was my first reaction. And there's a bloody face at the window. The most terrifying thing that has ever happened. Yaşananları anlattıktan sonra James kaydetmeyi başardığı bu görüntüleri paylaştı. Nothing old one. And you see a on the front, you follow with the Britain. You follow, we don't follow with the Britain and on the back. You're not working that one. I'm not the third door. I'm not the private rig.
Another first is the English footballer. Another reef, I don't know what it means. You see when you pull on the dead people who you're supposed to love. Constant, I haven't never heard before. Here's number one. He's shutting out all up. You are going through that and do man. Because you don't know who might follow you. Now, as you walk So I've got some nutter shouting outside then. Still there, look. Karavanın dışındaki adam resmen tuhaf hareketler sergiliyor ve anlaşılmaz bir şekilde konuşup bağırarak oldukça rahatsız edici davranışlarda bulunuyor. Yani adamın ne söylediğini gerçekten hiçbir şekilde anlayamadım. Bu yüzden o kısma altyazı eklemedim. Adam oradan ayrılmak yerine bir süre daha karavanın etrafında dolaşmaya devam etti. Fakat neyse ki bir süre sonra uzaklaştı ve olay sona erdi. James, yaşadıklarının kendisini gerçekten sarstığını ve o geceyi hala korkuyla hatırladığını söyledi. Sonuçta karavanınızda gece vakti uyurken dışarıda birinin bu şekilde tuhaf ve rahatsız edici hareketler sergilemesi gerçekten insanı korkutabilecek bir durum. Bu görüntüler yaklaşık 18 yıl önce yani 22 Ekim 2008 tarihinde Junked Up Kitten isimli bir YouTube kanalı tarafından paylaşılmış. İddiaya göre genç bir çocuk ve birkaç arkadaşı eski bir ilçe hapishanesine gitmeye karar vermiş ve burada yaklaşık 6 saat geçirmişler. Videonun ilk dakikalarında genç çocuk hapishanede ilerlediği sırada kameraya doğru konuşuyor. Ancak bir süre sonra kameraya oldukça garip ve ürpertici bir şey yansıyor. Alright, so we're in the phase of the investigation now where everybody breaks off in their own little areas with, you know, a handy cam, and we're just sort of checking around to see if we can find anything on our own. And hopefully, you know, each one of us finds our own evidence and our own personal story. Just sort of checking around. Genç çocuk kameraya konuştuğu sırada bir odanın kapısının önünden geçiyor ve tam o anda kameraya insan yüzünü andıran bir şey yansıyor. Sanki birisi odanın içinden çocuğu gizlice izliyormuş gibi görünüyor. İlk bakışta pek fark edilmiyor. Ancak görüntü geri sarılıp yavaşlatıldığında kapının arkasında insan yüzüne benzeyen bir şekil olduğu çok daha net hale geliyor. Çocuğun söylediğine göre hapishanenin o bölümünde yalnızca kendisi vardı. Diğer arkadaşları ise hapishanenin farklı bölümlerini keşfediyordu. Ancak belli ki genç çocuk her ne kadar yalnız olduğunu sansa da hapishanenin o bölümünde asla yalnız değildi. ...2019 yılının Ağustos ayında Amerika'nın Virginia eyaletindeki Henrico County'de sakin bir mahallede yaşayan insanlar sabah uyandıklarında oldukça tuhaf ve açıklanamayan bir manzarayla karşılaştı. Evlerinin ön verandalarına eski tip tüplü televizyonlar bırakılmıştı. Aynı gece 50'den fazla evin önüne televizyon bırakıldığı ortaya çıktı. Doğal olarak güvenlik kamerası olan mahalle sakinleri hemen kayıtları kontrol etti. Görüntülerde elinde bir televizyon taşıyan bir adamın sakin bir şekilde evden eve dolaştığı görülüyordu. Adam televizyonu dikkatlice kapının önüne bırakıyor, ardından bir sonraki eve doğru ilerliyordu. Ancak olayı gerçekten ürkütücü hale getiren başka bir ayrıntı vardı. Adamın kafasında eski bir televizyon vardı. Adeta bir video oyunundan ya da tuhaf bir korku filminden çıkmış gibi görünüyordu. Hareketleri garip bir şekilde mekanikti ve kameralar tarafından kaydedildiğinin tamamen farkında gibiydi. Hatta bir noktada güvenlik kameralarından birine doğrudan el salladı. Polis televizyonların içinde patlayıcı olabileceğinden şüphelenerek 50 televizyonun tamamını topladı. Ancak yapılan incelemelerde şüpheli hiçbir şeye rastlanmadı. Hatta televizyonlardan bazılarının hala sorunsuz şekilde çalıştığı ortaya çıktı. Sonuç olarak olayla ilgili kimse hakkında herhangi bir suçlama yapılmadı. Yetkililer yaşananları yalnızca sıra dışı bir şaka olarak değerlendirdi. Ancak geriye hala bir soru kalıyor. Bir insan neden onlarca eski televizyonu toplayıp bunları rastgele insanların evlerinin önüne bıraksın ki? Olaydan bir süre sonra polis televizyonları bırakan kişinin 19 yaşında bir genç olduğuna inandığını açıkladı. Ancak gencin ismi kamuoyuyla paylaşılmadı ve bu televizyonları neden insanların kapılarının önüne bıraktığı hiçbir zaman açıklanmadı.